Wak, mi posicion pa loke ta Aruparken ta conoci. Semper m'a vocifera y semper m'a para tras di dje. Aruparken ta un di e motibonan pakico nos centro di ciudad ta manera cu e ta. Y esey ta danki na gobierno di Mike Eman di avp. Nan a cuminsa cu mata nos centro di ciudad ora nan a bin cu e tram. Despues a bin cu Arupark. Esey a caba di mata nos centro di ciudad. Mata e caya Betico Croes. Ora nos a tuma over gobernacion na 2017, hopi esfuerso a bay hinca den rebiba centro di ciudad. Lamentablemente, tur esfuerso te awe no a duna su fruto. Sa si bo ta corda, na 2017, 18 nos a organisa actividadnan, fin di aña, cende luz, tawata tin hopi actividad cu musica, nos a percura pa tin gaita, pa tin gruponan musical live, y e ta trece un ambiente durante di fin di aña, esey a yuda. Despues atrobe e interes ta baha un poco. Nos a bin cu ARIA, nos papia varios biaha di plataforma ARIA, despues nos a bin cu otro fundacion. Nos a haci hopi esfuerso y den gobierno aki, m'a traspasa tur esfuersonan ey pa minister Geoffrey Wever, cu ta trahando hopi duro tambe den rebiba centro di ciudad y tin un par di proyecto hopi interesante cu e ta bay comparti proximamente. Pero berdad bo ta mira cu con dificil ta ora cu bo tin un gobierno cu tin un mente asina maligno contra centro di ciudad, con dificil ta pa corigi e tragedia cu nan a ocasiona, cu AVP y Mike Eman a ocasiona. Cu bo kier, pero bo no ta logra, pues e daño cu nan a haci ta demasiado, demasiado grandi. Ora cu nos a drenta den gobierno na 2017, mescos cu awo, nos no a gana eleccion, no so. Nos ta den un coalicion. Y ora bo ta den un coalicion, bo tin cu busca un balance. Nos ta di opinion cu e parkeo, y esey ta algo m'a vocifera tambe. Si bo ta lag'e pa parkeo paga cerca di tienda, nan ta un cos cu nos ta kere cu ta bon, pasobra ora bo tin cu drenta un tienda pa haci un diligencia, bay bin back, bo ta paga pa drenta pa sali. Pero bo tin cu tin mas parkeo cu ta liber, cu ta free parking, pa esnan cu kier bay keiro den caya. Pasobra esey tambe ta un parti di nos tradicion. Pasobra ta caya, ami a lanta den un temporada cu ta einan bo ta bay keiro, bo ta cana, bo ta pasa cu auto. Nos ta probando tambe di habri e caminda back, pero ja, e daño haci p'e tram y tur e cambio awor asina ta hopi grandi. Pero en todo caso, dus esey ta mi opinion, y mi opinion ta keda mi opinion. Minister Ursell Arends, nos colega minister, e tin un dilema, e dilema ta grandi. E tin un dilema di un banda, cu e tin cu duna su cooperacion pa trece bida back den centro di ciudad, pero di otro banda e tin un dilema cu e no kier haci kapitaalsvernietiging. Kapitaalsvernietiging, ta si bo bisa nos ta bay ranca tur e meter ne, nos ta kita tur hende for di trabou y nos ta benta tur cos afo. Esey ta kapitaalsvernietiging, so hopi placa bay hinca eyden. Pues den esey e tin dilema.